Тиде кечылаште Москошто кусарыше-влакын форумышт эрта. Тушко Российыште илыше калык-влакын йылмышт гыч руш йылмышке кусарыше-влак погыненыт. Марий Эл гыч Марий книга савыктыш пӧртын директоржо Игорь Попов ден Россий писатель ушемын Марий Элысе пӧлкажым вуйлатыше Светлана Архипова каеныт. Кызыт ме Светлана Архипова дене мутнам вашталтена. Светлана Дмитриевна, поро лийже! Кусарыше-влаклан форум мо дене ойыртемалтеш? Мом те тушто ыштеда? Поро жап лийже. Сылнымут форум нерген ме шукерте огыл пален налынна, и тиде форумышко Марий Эл гыч кок еҥым ӱжыныт. Ме тыште ныл кече лийына. Тиде форумышко тӱрлӧ кундемла гычын финн-угр писатель ден кусарыше-влак толыныт. Тиде карел, коми-пермяк, коми, удмурт, ханты, манси да моло финн-угр калык гыч лекше поэт-писатель-влак, тыгак туныктышо-влак да литературовед-влак погыненыт. Мероприятий тиде форумышко пырля ушен тиде кышкарыште тыгак мутлан лие книга презентации. Россий кумдыкышто илыше калык-влакын кызытсе литератур антологийын икмыняр томжо кыс марте савыкталт лектын. Тиде черетан, вот мутлан, черетан калык ойпого том шукерте огыл лектын, и тиде презентации эртаралте, пеш оҥайын тудо эртыш. Тиде калык ойпогышко мемнан марий йылме дене, тыгак курык марий йылме дене, олык марий йылме дене ойпого пурен. Форум тиде доклад, лекций-влак, опыт дене пайлалтмаш. Те форумышто мо дене палдаренда? Мый каласкалаш тӱҥалам марий сылнымут нерген. Марий сылнымутын вияҥме корныжо оҥай. Мыланем тиде докладым ямдылымаште кугу полышым пуэн шанчызе Россий писатель ушемын йыжыҥ еҥже Надежда Александровна Федосеева. Тыгак тиде конференцийыште ме колышташ тӱҥалына моло финн-угр калык-влакын сылнымутышт нерген. Конечно, кажне калыкын сылнымутшын вияҥ толмо корныжо оҥай, и тидын нерген палашат мыланна кӱлеш. Мемнан пашанам виктарен колтат кум еҥ. Тиде Татарстанын уста писательже Алена Каримова. Тудо марий литератур нергенат, моло финн-угр калык-влакын сылнымутышт нергенат сайын пала, и йодыш-влакымат оҥайын мыланна пуэда. Тыгак тиде мемнан дене вуйлатыше еҥ, тыгак Михаил Липкин. Тудо Максим Горький лӱмеш сылнымут институтышто, литературный институтышто пашам ышта, студент-влаклан сай шинчымашым пуэн шога, доцент. Да тыгак мемнан дене пашам ышта гуманитарный объединенный издательствын вуйлатышыже Максим Амелин. Тудын дене ме шукертак палыме улна, кылым кучена. И тыгай вот уста палыме вуйлатыше-влак дене, конечно, пашам ышташ тыште оҥай. Мыланна моткоч пайдале тыште чыла мероприятий-влак оҥай улыт. Мутлан Игорь Геннадьевич Попов йыргешке ӱстелышке ушнен, тушто тоже шке пашаж нерген каласа, тыгак «Ончыко» журнал нерген палдара, тыгак марий элыште вот литературын вияҥмыже нерген каласкала. Но ме тыгак вот моло участник-влакын йодыштлан вашмутым пуэна. И мый шонем, вот тиде мероприятий содыки кӱлешан, ме тиде мероприятийым вученна, и вот Москваште тиде эртаралтше мероприятий, кунам Российыште илыше финн-угр писатель ден кусарыше-влакым погымыжо моткоч кӱлешан. Пашада ушныжо, тау. Ушештарем, ме Россий писатель ушемын Марий Элысе пӧлкажым вуйлатыше Светлана Архипова дене мутланенна. Тиде кечылаште Игорь Попов дене коктын Москошто кусарыше-влаклан форумышто пашам ыштат.